Iñche mapudunguan, pingelan ta wingkadungun ta pengelwe mew, feymu ka feymu. Mari mari pu lamngen, mari mari pu lofche, mari mari kom pu che inanielu tüfachi Convención Constitucional, mari mari kom ta eymün convencional constituyente, taiñ pu che ñi sakintun. Taiñ pu che chalin mu tukulpakeiñ taiñ füchake cheyem, fey ta küpalme pikeiñ, ka taiñ tuwün tukulpakeiñ pichikeche ñi mapu, fey ta tuwün pingelu. Faw mew allkütuwiyiñ poyenke konpan tamün küpalme ka tamün tuwün. Rume adi tüfachi ruka tukulpanmumi kuyfike cheyem, kom taiñ mapu, kom taiñ tukulpan. Taiñ feypiwün mew, wefi taiñ mapu ka taiñ chengen. Teyfüy taiñ kisungen, nengümngey tüfachi yafün ruka, feymu wefi mufü trokiñ mapu kiñe trokiñ mapu mew. Allkütungen mu dungun, nagpay kiñekentu küllen mu, feyti ponwikentu Chile mapu, trafo piwketueiñmew, kom wallmapu feypi: Yekalayafiyiñ ta küllen, sakin newen ta duamiyiñ amuleael ta pu lamngen. Pu trokiñche ñi rüpü. Iñche ta yengümngen, pichi domo wün, tremün ta kimeltuchefengen, ingkanien mapuche nor dungu. Feymew, 1962 mew, 101 pu lamngen engün, fentepuay taiñ katrütumekengen piwiyiñ, femngechi fey witrampüramiyiñ taiñ wenu foye, kimmangeaiñ iñchengen. Fantepu mu kom rüpü waria mew inakonkiyawi pu trokiñche mew, püramkintukeiñ ka mañumtukeiñ taiñ wepümün iñ neweyen dungu. Fill trokiñche petu taiñ trürümtuel, fey kimnieel chengeael ti Estado, komngean ta norüm dungun kom taiñ konael. Pu che ñi duam. Adkintukefimi ti che mülelu tüfachi ruka mu? Niey domo, llitunche ñi ad ka afro, itrokom, welu mülelay liwke wentru. Rüftungey pu ülmenke wingka, renuntukelay ti küdetu. Ponwitu ruka mu mülefuy, wünele am ngünen mew, 101 tripantu femingün, wingka dewmanentuyngün tüfachi trokiñ mapu ñi kisu ad mew. Welu akuy kiñe küme dungu. Iñchiñ renuntukefulu küdetu, fantepun mu pelontunieiñ küpalechi antü Chile mapu mu. Peam tüfachi Estado fillke trokiñche nielu, ngünen wentru ka domo, lamngenwetungeiñ ka tripache che engu ka tuwnewentuael fillke mapu mu. Kiñe witran mapu nielu itrofill mongen mangiñkelel ta itrofill kimün, feymew itrofill llitunche ñi kewün. Kimeltuchefengen, pekefiyiñ ta allkütukefiyiñ ta pu pichikeche chillkatuwe ruka mew tañi lukutulengeken wente kurantu mew tañi küme dungunon ta castellano. Awükangen mu ta pu pichikeche katrünentukeyngün tañi chillkatun, feychi pu che ñi choyüm kimngewetulay tañi mapudungun. Tüfachi Estado trawmaleltukey, wesalkay ta dungu. Fantepun fentren pichikeche duami kalechi kimeltun küdaw pingey, re tañi kim mapudungun mew. Witrampüramepapen tüfachi dungu, ingkayam taiñ mongeleael itrofill kewün tañi fütra trokiñ mapu mew. Kiñe witran mapu nielu kakerume che müley tañi wenuntunieael ta nütramkawün ka allkütuam ta dungu ka yamuwleael ta pu che epuñ püle ñi trür müleafel, ñi küme feleafel, ka rumen che, kakerume kimün, kakerume mongen. Ka kiñe kimün ta tüfa ñi tukungeaelchi ñidolkülechi chillka mew, ekungeael ka yamngeael ta mapu ñuke, tañi müleael ta itrofill mongen. Femnoliyiñ nangküay taiñ mapu, lefmaway ta ngen, lefmaway ta mongewe. Ka wengetual Chile mapu küdaw, feyenngeael taiñ chengen. Iñche konküleiñ taiñ trokiñ mapu mew, aymara, quechua, koya, diaguita, likanantay, rapanui, mapuche, yagan, kawashkar, selkman, ka afrongetuay, ka chilenongeay. Wirileay taiñ rüf tuwün internet mew. Fey koneltungeael ta mapu ka kisuke ad dungun ta mapu mew trekayaiñ, femngechi pu fillke trokiñ mapuche dewmayay ñi democracia ñi mapu mu. Fey ti adümuwün mapu mew, chi pu fillke trokiñche inayay chem pilen tratado wallon mapu ñi piel. Ka rüftu elkünuaiñ itulechi wangku, escaño reservado pingel, müleay municipio mu ka parlamento mu, konallitun che Estado ñi institución mew kafey. Trürngen, pu domo, ka feychi feypingenolu pilelu engün, ad nor dungu ta niey. Kom norümküleaiñ, iñchiñ ta faley ta dungu piaiñ kafey, ka taiñ kalül rüf llemay. Pu pichike domo ka pichikeche wentru ñi lipan mew müley küpalechi antü. Epe puwi ñi piam, kiñe tukulpan allkütuaymün, pichidomongelu trayen mapu mew, doy kiñe rupa mew ngüman tañi kimnoel ñi küllen. Fey ta ngeyfünmaetew ñi piwke ka pichi malen ta feypietew: "India, weñefe", pienu. Petu ngümalu ta iñche, fülpaenu kangelu pichi malen anarke, fey feypienu: "¿Chumngelu anta ngümaleymi eymi? Eymi ta nieymi tami kimün, nieymi cultura", pienew. Feychi mew 10 tripantu puwülnien, kimlan chem pietew, fey rüftu kimperkey chemu tañi feypiel ka ñi tripapan ñi sakin ka ñi piwkentu dungu. Kimlan, re adkintumuyu, newenmaenew ñi weñangkün iñche, fey ka mañumtufiñ. Feytichi pichi malen tañi rakiduam mew 10 tripantu puwnielu tami nüaetew, fey femngechi kom trür dewmayaiñ tüfachi taiñ fütra ruka yamuwün mew, mapuche kimün mew. Tüfachi fütra küdaw tañi amulngeam küdawtuam rüpüngey, welu ngoymakiliyiñ tachi ruka mew ta wesake dungu ka nentuy. Nünmangeiñ taiñ kom adnor chengefel em ka taiñ mapu. Fantepuy tañi pin ka pi tañi pewma, fey ramtuwaiñ pu che. ¿Tunten am iñchiñ duamtunieiñ ta müleael rüf kake antüngeael ta dungu? ¿Ka mülepaiñ re taiñ kake antüngenoael müten? Fey müten pu lamngen, newentupe taiñ pu che, newentupe taiñ wall mapu, newentupe ta kom Chile mapu. Chaltumay.